sekarang aku lagi mau ke pasar. Naik motor sama temen ya. Ini pasarnya. Dan sekarang aku ini lagi ada di Junan. Jadi ini pasar Junan ya, deket sama stasiun Junan. Wah, parkirannya full banget. Oke, kayaknya pengen metu apa beli? Kegedean, Mbak. Sing apa? Sekarang aku mau beli hama kerang. Iya sih, Wong Wadon ya. Wadon, nah bener. Penjualnya sih Wong Wadon. Oh, kamu berarti lagi kayak tuku karo kakek. Iya. Sekarang kita mau beli sayur. Nah, sayurnya ini yang murah dan ramai banget. Oh,
好，那就接着我们可以到。好。好，等一下，这个刚刚的话，你这边有多少？然后他有给我400，刚好100。这个外面的400吗？刚好哎，哈哈，挺不理解。啊，就300块就可以。这个是外面他给的。在这里有没有买？没买，大家知道没有？那你你这个就把它拿起来，知道吗？好的，就把它拿。拿不到，拿不到，你你啥呀？你不念呀？真真难的呀？你把这个给呀？你真难的吧？安诺爸，干嘛你？你呀？哦。这个很好，番茄啊。对呀。哎，番茄要是，番茄要是怎么样子的？啊？你那个牛肉。跟牛肉一起啊。这是什么？哦，那个鸡腿。啊，你原先没有买这个？哦，这个要煮的，那这个要炸的。啊，赶快弄，赶快去弄。好，老板呢？要吃什么？不要吃了，你们赶快去，我要去睡觉。好。赶快去赚钱了。赚钱。这个鸡排，他只要他要吃就拿上去给他吃。啊？他不是要吃那个？对呀、啊。对吗？Yeah.